Dilaya long dirai rai kamu saya kia tumpen rakia hormu kenepon. Ke DCC atum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hemtun atum long lialam ki keklanga puthang judicial inquiry don nang jipu disiap hanpin puralo kapajirpon. HADM Minister Jugan Mohan pen KASC Secretary Asai Hemalong District Mines and Mineral Department Asai Hem Kangku. Kesu ka pangjia bang Pikamala BP kesu ka celangjia phan kirap kacuhan. Karbia subject taing deng krehinian ta Charlie Longpo. Dilay along dilay press kapamahang kapat hekpo. Samsung Sing ti college along kepang thirasai kedengpo. Dilay along dirai rai komasai kia tumpen rakia hormu kenepon. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen rakia hormu mate draksa putha kiri ka kurogar di ki pijia phan kedam tang penang achik lua prang pen pangdak ponsi dode sang sepen Assam Police tumpen kiri ka kurogasai dengpon rintilo. Lason si kedam tang ni phainer kebajo porphai isialom dilay police tumpen dilay ke ton kelang adon rialong rakia hormu kenepon long. Arniong ong pen la suara kia hormu kewan jia birta long selang itum garia long do desang sepen kakuruga sai deng ponsi labang suara kia hormu nebdun long lupusi nilitum phan birta nangpali labang so kiri kakuruga hoja semet osi dilai SI Lutfura Hamana hin pen japonsi ASI Jiten Gogoi lapen dilai police station along ke ton kelang do anatum cherabdun si labang so kene basai pachun ponlo labang suara kia hormu kene abdun long check atata yodha pig abagari ka pang thega phailake AS02 CC 7824 handlo ara kia hormu kewan pen ka chingnang check atum lake Morigaon asor Firuz Khan Artaningkan inkoira trok asar buramen Chafikul Hak lapen Nogao Kochua asor Tajuddin Hussein Artaningkan inkoira pli asar buramen Muhammad Marjud Ali lapen thu kene abdun long ara kia hormu mate a heroin lage 37.8 grams an do pusi rai komasai khia tumpen tokjir pen birta nangpali HADM Minister Jugan Mohan pen KASC Secretary Asai Hemalong District Mines and Mineral Department Asai Hem Kangku Pini difu KASC Secretary Asai Hemalong HADM Minister hin pen Mines and Mineral Department Asai Hem Kangku pon pedo non an district drog along aning kupon tang iltum kado kabeta ning karong memialam ke lapulo Assam ke Lahai Mines and Mineral Kipling Seraiste dasi Lahai huya son aron ripen kipor ke khangun thekjia phanku mathasi Minister Sarpo Dr. Himanta Biswa Sarma kapatir pipon nilituma sarkar pen Lahai Asai Hem ing kupon lo pese Minister Mohana hin pen mealong injipon ke boy dera tum pulote jo padap an esan kacholong jia phananta narlu suni ingda telo dam nangji mate hem sang joite achithi ejeng kach enjia phan an e omta cholong le deji lason se ke boy dera tum tangte keso nang do kok pulote kopulo an e oma phanta churiun e hapu kesota thurun e pulote kerengji kopulo lason se kamala BP akayalong ta nang manlo duar bagoria hawar number 2 Dolamara baboram tok biarong along kedo khagen tok biachor kamala BP keso kapangji ningkan troksi an dolo alang ni non ke keso ke khaipe gajok rak nang kokpo mate operation nang kokpo posi selang bang tumpen than pachinipon ningkan troksi bakta susilo te la nang li kisu amia nang li chichini gima Doktor tum nang pu ke arlong kiso la pen la uso hem kahing no pusi nang pula an ke doktor tum bang ke aling upai pen sitame nang li operation bek nang pusi nang pulo nang li tum la check up dam lo mala operation nang ipu pha operation nang ipu phan da check up kuri lap lo an ke non bang ke
operation na hing bang ke la so pini tarik ner kep la pen tarik sir kep an bang ke operation vek na hing pusinang pulo oh la February chiklo he o ha February chiklo an ke nili bang ke tangka maha ka via jok mat hem chi bang thu jui lo oh operation ta long ne del lo ke so bang si chang nang bom lo pini ani anta non bang ke so ka chi chak lok si ikai ta ki jut dia son ang ki li tho am le jo podla Karbing Long Autonomous Council long aning kiminai la ki hai CM Dr. Tuliram Rong Hang la pen local MEC Richard Stock bi phanang li kiso kichpajok iji phan kirap chu hang tung ma cho hang ko cho hang tung mane nang ra vek tha pu ajan la jon li bang ke so ta anarni ta chelang thek the son he la si la non la parison yang deng an bang ke ne rap dun vek tha pu si chuning ri la selang bang mate doktor tumpen ke thana teng bulote arlonga ke sola pen arlong thep piglo lasi prabjin pen alang li tuma phan operation pacheklem toilo bonta kamala bepia tum ke boyde rajok keso kachelang jia phan dihin kabia jok hem arlosi kachirua mekri lithor pen chechak nang bomlo selang bang tuma teng bulote ke jum nai suri trokyap bakatangka ke damji kolang li tuma phan than pachini lasi keso kachelang jia phan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen Duar Bagore IMSC Richard Tok bia phan keso kachelang jia war sai prabjin pen nangrab dun vek thapusi keso bang thi kachungri padupon lapen thuko mat ne jongsi keso kachelang jia phan kerap pajer duning tung pulote 9395 158 530 along kabirta jia phanta kachungri padupon Karbi subject ta ingdeng krehinian ta Charlie Longpo isi birta keme Karbi lam la pen Karbi khe phan keme naya birta la pen chihok jok me birta Karbi lam pen Charlie Hemenglong ingdeng krehinian ta Charlie Longpo labang sop utha kedam tang ni phai tok sel ni Guwahati Janata Bhavan along Assam Education Minister la pen Indigenous Tribal Sahitya Sabha of Assam atul pen kachingwa ya hotsi lamrai ekpon Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang kabor ia jok Charlie Hemalong nonomad ingdeng kep an Karbi MIL subject Charlie dong kason si non ke ingdeng krehini angdeng along anta Karbi alam pen chenglok Bodo Missing Rabha Tiwa Diuri Garu lapen di masa khis kami amethang api alam pen elective subject Charlie Longpo bosi Education Minister Anus Pegu lapen ITTSA atumang bong kaching bai hud lamrai deng pon Dilai press ka pamahang kapat hekpon thang ni phai sir kebar ni ada por phai kre sima lompen dilai along kedo soil conservation IB along dilai press ka pamahang kapat hekpon borjana habar mate constituency along pen nangara pherang ke tum chingrum pen me along chingwai chingsai si dilai press ka pamahang kapat hekpon abang so song ka pachara ji aphan bijoy rong pi aphan meipu Monus Chakraborty aphan chunban waisong ko aphan dun meipu Devoram Kathar aphan rap chunban Amrit timung aphan dihin ringbang lapen penangan atuma aphan klembang at pupek konsi ing tangkring isya pherang kia chatai ahentun kim ponlo bisi nilda aphan bieta nangkat abang so song penjasimet ke bang jerni pherang ke doan epeng wedosi hamphang along ahok pera birta radaphan kapachini ponji aphan saimo dei ponji bisi kemang pada pon bisi nilda aphan birta nangkat Pini tang ni phai sirkep rap ahong klamalong kapaje thang phan ingtung athege nilitum dilai hawar pedangan pherangke akorte klembang kubang phi correspondent tum dolo lasi nilitum mantha ponsi isi vera hong jai long isi ahong klam donangji pensi nilitum la chingwai lo la penke nilitum correspondent no anu chedon sarsi press club seng nang kusi nilitum chedon sarwen pini seng kon lo la penke abang so men sidame nilitum chingwai kon lo kupisia men bijima ku pensi asi nilitum la chedon sarven dilai press club kusi la hang pathek kon dak dilai
soil conservation IB along. ke DCC atum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hemtuna tum long le alam ki ke klanga puthang judicial inquiry don nang jipu disiap han pin puralo kapajir pon thang ni phaisir kebarni di folong Karbi Anglong District Congress Committee atum kedam tangarni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hemtuna long aron ripen long le ka cerai polam ki ke klanga puthak judicial inquiry nang jipu si disiap han pin puralo kapajir pon pin puralo kapajir damhut bang pharuke thom susar motum chejeng ponsi di forong sopialong padopon tabang so pin puralo kapajir damalong Assam MLA Barim Khana Borgohai ke DCC ame pukhor sing inti ke DCC working president Ashok Teron APCC achun bang Dr. Mongwirong P ke DCC adun me puroton inti Abarim IM Bidasing Rong P ke DCC achun bang Chatra Teron Penchenglok ke DMCC ke DYCC Penchenglok penanganatum chetong Samsung Sing ti college along kepang thirasai kedengpon ing thirjir pen dolote ning domesen ing thirjir pen dolote of France tame me phun la pen ning klarsa lasi kai ke dailitum kang thirjir pen keduje phan bor I veknang abang salam thejok thang ni phainer kebarni wothat lang solong kedo Samsung Sing ti college along ta lo charlie arisoi jang phan ke japona tumate student union society atum pen japon si charlie hem adang thebi kapang thirasai kedengpon tabang soarni Charlie Hamadungare bun ke barjia phan cek pen ki bupon bun ke thabje cheton stame ketar padopon tabang sabirta nan ke lobang nil toma pherang ke chinthong pen longki be